Skæri. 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 Lím. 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 Frábært. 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 Vaxa. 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 Ita. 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 Nota. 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 Lesa. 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 Sprengju. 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 Turn. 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 Skæri. Skæri. Lím. Lím. Frábært. Frábært. Vaxa. Vaxa. Gegg. Gegg. Íta. Íta. Njóta. Njóta. Lesa. Lesa. Sprengju. Sprengju. Turn. Turn. Verður. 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 Blása. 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 Taka. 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 Senda. Senda. Senda.
Senda. Áætlun. Hattur. Hratt. Hjálp. Litur. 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 Mjög. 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 Verður. Verður. Blása. Blása. Taka. Taka. Senda. Senda. Áætlun. Hattur. Hattur. Hratt. Hratt. Hjálp. Hjálp. Litur. Litur. Mjög. Mjög. Nammi. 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 Pinta. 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 Fylgja. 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 Para. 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 Minni. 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 Synda. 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 Blöytur. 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 Chova. Chova.
Чёва. Чёва. Эфтер. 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 Эншог. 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 Номе. Номе. Пинта. Пинта. Fylgja. Fylgja. Bara. Bara. Minni. Minni. Synda. Synda. Blautur. Blautur. Tjóða. Tjóða. Eftir. Eftir. Einsog. Einsog. Skýjað. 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 Pennaveski. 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 Tvöl. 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 Hönd. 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 Þurrt. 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 Jakka. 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 Þyrstur. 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 Skera. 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 Örn. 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 Fjarverandi. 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 Skýjað. Skýjað. Pennaveski. Pennaveski. Tvöl.
Tvöl. Hönd. Hönd. Þurft. Þurft. Jakka. Jakka. Þyrstur. Þyrstur. Skera. Skera. Örn. Örn. Fjarverandi. Fjarverandi. Lána. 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 Kenna. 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 Mús. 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 Skjaldbaka. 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 Lágt. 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 Hlé. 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 Dóttir. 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 Betur. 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 Andlit. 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 Vöðva. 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 Lána. Lána. Kenna. Kenna. Mús. Mús. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Lágt. Lágt. Hlé. Hlé. Dóttir. Dóttir. Betur. Betur. Andlit. Andlit. Vöðva. Vöðva.
Köttur. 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 Samloka. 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 Nest. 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 Skifta. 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 Ungfru. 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 Axt. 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 Height. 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 Sitja. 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 Spyrja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Köttur. Köttur. Samloka. Samloka. Neðst. Neðst. Skipta. Skipta. Ungfrú. Ungfrú. Öxl. Öxl. Hæð. Hæð. Sitja. Sitja. Spyrja. Spyrja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fullur. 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 Afsökun. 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 Tannlæknir. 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 Svangur. Svangur. Svangur.
Svangur. Stór. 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 Mikið. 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 Höfðingja. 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 Reyna. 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 Örlög. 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 Hrísgrjón. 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 Fullur. Fullur. Afsökun. Afsökun. Tannlæknir. Tannlæknir. Svangur. Svangur. Stór. Stór. Mikið. Mikið. Höfðingja. Höfðingja. Reyna. Reyna. Örlög. Örlög. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Era. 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 Hestur. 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 Välja. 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 Vinner. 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 Lögreglumaður. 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 Heimsækja. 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 Slæmt. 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 Hætt. Hætt.
Hætt. Hætt. Fjölskylda. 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 Móðir. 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 Era. Era. Hestur. Hestur. Velja. Velja. Vinnur. Vinnur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Heimsækja. Heimsækja. Slæmt. Slæmt. Hætt. Hætt. Fjölskylda. Fjölskylda. Móðir. Móðir. Ömmu. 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 Blóð. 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 Frænka. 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 Veikur. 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 Ljótt. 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 Grænn. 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 Hreinsa. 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 Tönn. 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 Kennari. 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 Gult. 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 Ömmu. Ömmu. Blóð. Blóð. Frænka.
Frænka. Veikur. Veikur. Ljótt. Ljótt. Grænn. Grænn. Hreinsa. Hreinsa. Tönn. Tönn. Kennari. Kennari. Gult. Gult. Sjá. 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 Halda. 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 Stort. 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 Stöðva. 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 Telja. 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 Draumur. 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 Hreint. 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 Maga. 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 Hlátur. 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 Fest. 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 Sjá. Sjá. Halda. Halda. Stort. Stort. Stöðva. Stöðva. Telja. Telja. Draumur. Draumur. Hreint. Hreint. Maga. Maga. Hlátur. Hlátur. Fest. Fest.
Sonur. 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 Aftur. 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 Grænmeti. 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 Fein. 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 Syngja. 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 Steikja. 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 Snákur. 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 Svaraðu. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Stigi. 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 Sonur. Sonur. Aftur. Aftur. Grænmeti. Grænmeti. Fein. Fein. Syngja. Syngja. Steikja. Steikja. Snákur. Snákur. Svaraðu. Svaraðu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stigi. Stigi. Kvöldmatur. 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 Standa. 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 Kjúklingur. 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 Húð. Húð. Húð.
húð líta út líta út líta út líta út þans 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 brú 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 hár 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 sína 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 bros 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 kvöldmatur kvöldmatur standa standa kjúklingur kjúklingur húð húð líta út líta út þans þans brú brú hár hár sína sína bros bros hrópa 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 máltíð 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 sykur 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 mynd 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 ert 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 gleði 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 draga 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 skirtu skirtu
Skirtu. Skirtu. Rannsókn. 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 Lifa. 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 Hrópa. Hrópa. Máltíð. Máltíð. Sykur. Sykur. Mynd. Mynd. Ert. Ert. Gleði. Gleði. Draga. Draga. Skirtu. Skirtu. Rannsókn. Rannsókn. Lifa. Lifa. Klæðast. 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 Gráta. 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 Yfirmaður. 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 Olboa. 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 Stolt. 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 Setja. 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 Öga. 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 Áhyggjur. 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 Breyting. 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 Au. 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 Klæðast. Klæðast. Gráta. Gráta. Yfirmaður.
Yfirmaður. Olbúa. Olbúa. Stolt. Stolt. Setja. Setja. Auga. Auga. Áhyggjur. Áhyggjur. Breyting. Breyting. Á. Á. Matur. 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 Hádegismatur. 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 Sterkur. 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 Ljón. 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 Óhreint. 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 Eldrús. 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 Grár. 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 Deia. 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 Skrifborð. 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 Blæs. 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 Matur. Matur. Hádegismatur. Hádegismatur. Sterkur. Sterkur. Ljón. Ljón. Óhreint. Óhreint. Eldrús. Eldrús. Grár. Grár. Deyja. Deyja. Skrifborð. Skrifborð. Blæs. Blæs.
Pedia. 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 Atkvæði. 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 Rakvél. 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 Rétt. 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 Þvo. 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 Áður. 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 Stól. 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 Armur. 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 Taska. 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 Þykkt. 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 Biðja. Biðja. Atkvæði. Atkvæði. Rakvél. Rakvél. Rétt. Rétt. Þvo. Þvo. Áður. Áður. Stól. Stól. Armur. Armur. Taska. Taska. Þykkt. Þykkt. Mark. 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 Skilja. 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 Fótur. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Tala. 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 Önd. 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 Hundur. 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 Pils. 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 Falleg. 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 Þörf. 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 Mark. Mark. Skilja. Skilja. Fótur. Fótur. Baka. Baka. Tala. Tala. Önd. Önd. Hundur. Hundur. Pils. Pils. Falleg. Falleg. Þörf. Þörf. Blak. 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 Grípa. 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 Koma. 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 Brut. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Meir. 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 Morgunmat. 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 Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Nautakjöt. Skilaboð. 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 Munni. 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 Plak. Plak. Grípa. Grípa. Koma. Koma. Brútt. Brútt. Aftur á bak. Aftur á bak. Möyr. Möyr. Morgunmat. Morgunmat. Nautakjöt. Nautakjöt. Skilaboð. Skilaboð. Munni. Munni. Veiði. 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 Klára. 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 Takk. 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 Kvenkyns. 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 Ást. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fíl. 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 Fluga. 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 Geitur. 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 Hníf. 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 Veiði. Veiði. Klára. Klára. Takk.
Takk. Kvenkyns. Kvenkyns. Ást. Ást. Á bak við. Á bak við. Fíl. Fíl. Fluga. Fluga. Geitur. Geitur. Hníf. Hníf. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Kalt. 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 Strand. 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 Klientur. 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 Reiður. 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 Ferðast. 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 Brauð. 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 Svínakjöt. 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 Sapna. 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 Manna. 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 Horfa á. Horfa á. Kalt. Kalt. Strönd. Strönd. Klientur. Klientur. Reiður. Reiður. Ferðast. Ferðast. Brauð. Brauð. Svínakjöt. Svínakjöt. Safna. Safna. Manna. Manna.
Skór. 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 Vatn. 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 Auðvelt. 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 Villtur. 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 Flytja. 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 Glóm. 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 Verksmiði. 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 Elskan. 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 Mála. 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 Elda. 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 Skór. Skór. Vatn. Vatn. Auðvelt. Auðvelt. Villtur. Villtur. Flytja. Flytja. Glóm. Glóm. Verksmiði. Verksmiði. Elskan. Elskan. Mála. Mála. Elda. Elda. Brjósti. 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 Ungur. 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 Ganga. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Mynt. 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 Hata. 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 Hugsa. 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 Von. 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 Fyrirgefðu. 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 Kanína. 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 Brjósti. Brjósti. Ungur. Ungur. Ganga. Ganga. Flugvél. Flugvél. Mynt. Mynt. Hata. Hata. Hugsa. Hugsa. Von. Von. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Kanína. Kanína. Lof. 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 Svín. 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 Reiðhjól. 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 Lexia. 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 Tau. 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 Drykkur. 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 Hoppa. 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 Ein. Ein.
Ein. Ein. Hetja. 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 Höggva. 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 Lof. Lof. Svín. Svín. Reiðhjól. Reiðhjól. Lexía. Lexía. Tá. Tá. Drykkur. Drykkur. Hoppa. Hoppa. Ein. Ein. Etja. Etja. Höggva. Höggva. Klukka. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. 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 Kýr. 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 Gelta. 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 Hava. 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 Mjólk. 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 Buxur. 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 Gera. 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 Fingur. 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 Klukka. Klukka. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr.
Ódýr. Kýr. Kýr. Gelta. Gelta. Hafa. Hafa. Mjólk. Mjólk. Buxur. Buxur. Gera. Gera. Fingur. Fingur. Björn. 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 Kennslustofunni. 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 Bók. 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 Stjóri. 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 Ljúga. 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 Gamall. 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 Skófur. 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 Kartöflu. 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 Dyrnar. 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 Par. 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 Björn. Björn. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bók. Bók. Stjóri. Stjóri. Ljúga. Ljúga. Gamall. Gamall. Skófur. Skófur. Kartöflu. Kartöflu. Dyrnar. Dyrnar. Par. Par.
Apple. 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 Hægur. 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 Kaupa. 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 Dapur. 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 Hákarl. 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 Fiskur. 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 Leyndarmál. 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 Svartur. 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 Skáldsaga. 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 Nota. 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 Epli. Epli. Hægur. Hægur. Kaupa. Kaupa. Dapur. Dapur. Hákarl. Hákarl. Fiskur. Fiskur. Leyndarmál. Leyndarmál. Svartur. Svartur. Skáldsaga. Skáldsaga. Nota. Nota. Læsa. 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 Porca. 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 Þumalfingur. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Bera. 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 Selja. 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 Falla. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Læknir. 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 Faðir. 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 Læsa. Læsa. Borga. Borga. Þumalfingur. Þumalfingur. Þunnt. Þunnt. Bera. Bera. Selja. Selja. Falla. Falla. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Læknir. Læknir. Faðir. Faðir. Nef. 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 Póstur. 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 Saman. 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 Skál. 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 E. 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 Fátækur. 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 Snúa. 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 Segja. Segja.
Segja. Segja. Læra. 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 Segðu. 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 Nef. Nef. Póstur. Póstur. Saman. Saman. Skál. Skál. Í. Í. Fátækur. Fátækur. Snúa. Snúa. Segja. Segja. Læra. Læra. Segðu. Segðu. Flugdreka. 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 Giftast. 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 Stígvél. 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 Froskur. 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 Sætur. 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 Bein. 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 Pole. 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 Sokker. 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 Fiðrildi. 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 Flugdreka. Flugdreka. Giftast. Giftast. Stígvél.
Stígvél. Froskur. Froskur. Sætur. Sætur. Bein. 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 Pól. Pól. Sokkar. Sokkar. Fiðrildi. Fiðrildi. Langt. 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 Hvíld. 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 Ótti. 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 Íþrótt. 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 Yfir. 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 Erfitt. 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 Sofa. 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 Fótbolta. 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 Líkami. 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 Sigur. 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 Langt. Langt. Hvíld. Hvíld. Ótti. Ótti. Íþrótt. Íþrótt. Yfir. Yfir. Erfitt. Erfitt. Sofa. Sofa. Fótbolta. Fótbolta. Líkami. Líkami. Sigur. Sigur.
Teningar. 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 Lifandi. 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 Dalur. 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 Finna. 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 Foreldrar. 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 Kæra. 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 Föt. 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 Väder. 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 Athuga. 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 Gott. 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 Teningar. Teningar. Lifandi. Lifandi. Dalur. Dalur. Finna. Finna. Foreldrar. Foreldrar. Kæra. Kæra. Föt. Föt. Veður. Veður. Athuga. Athuga. Gott. Gott. Dýrst. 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 Súr. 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 Fá. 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 Hlusta. Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Refur. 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 Nemandi. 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 Krít. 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 Starf. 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 Busta. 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 Fljótur. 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 Dýrst. Dýrst. Súr. Súr. Fá. Fá. Hlusta. Hlusta. Refur. Refur. Nemandi. Nemandi. Krít. Krít. Starf. Starf. Busta. Busta. Fljótur. Fljótur. Fangelsi. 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 Fara. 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 Lítið. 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 Högg. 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 Hringja. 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 Stutt. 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 Benda. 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 Stóraðir. Stóraðir.
Stóraðir. Stóraðir. Bítu. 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 Fylla. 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 Fangelsi. Fangelsi. Fara. Fara. Lítið. Lítið. Högg. Högg. Hringja. Hringja. Stutt. Stutt. Benda. Benda. Stóraðir. Stóraðir. Bítu. Bítu. Fylla. Fylla. Skref. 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 Dýr. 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 Bæði. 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 Hringur. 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 Út. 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 Brjálaður. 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 Blár. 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 Illa. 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 Niður. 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 Reykur. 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 Skref. Skref. Dýr. Dýr. Bæði.
Bæði. Hringur. Hringur. Út. Út. Brjálaður. Brjálaður. Blár. Blár. Illa. Illa. Niður. Niður. Reykur. Reykur. Skrifa. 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 Lækna. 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 Tilstaðar. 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 Stemma. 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 Próf. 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 Trepa. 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 Meth. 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 Vilt. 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 Teikna. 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 Garður. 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 Skrifa. Skrifa. Lækna. Lækna. Tilstaðar. Tilstaðar. Stemma. Stemma. Próf. Próf. Drepa. Drepa. Með. Með. Vilt. Vilt. Teikna. Teikna. Garður. Garður.
Brjóta. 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 Leika. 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 Nú. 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 Hlaupa. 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 Pepar. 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 Gafal. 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 Hugrakkur. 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 Háls. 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 Umferð. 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 Gefa. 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 Brjóta. Brjóta. Leika. Leika. Nú. Nú. Hlaupa. Hlaupa. Pepar. Pepar. Gafal. Gafal. Hugrakkur. Hugrakkur. Háls. Háls. Umferð. Umferð. Gefa. Gefa. Borða. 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 Reiðufé. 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 Frændi. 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 Minnisbók. Minnisbók. Minnisbók.
Minnisbók. Kaldur. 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 Biskur. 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 Íþróttir. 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 Íkring. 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 Fjólublátt. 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 Bjóða. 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 Borða. Borða. Reiðufé. Reiðufé. Frændi. Frændi. Minnisbók. Minnisbók. Kaldur. Kaldur. Biskur. Biskur. Íþróttir. Íþróttir. Íkring. Íkring. Fjólublátt. Fjólublátt. Bjóða. Bjóða.